Naimbag arabi kada kayo amin kakabsat. At to'y ni Pastor Joey, ti kadwayo iti daytoy arabi a panagdebosyon ken panagkararag. Aramiden kadua po kasmaya lubo tinakemu tasikat ng ted ito'y biyag ko si Rayaki ti kayat mo agraemakitis ang wanam kasasad ko imatangam mas basul kukad tiugasam tapno dumalda lus daytoy biyag si kalaeng ti sa amang ted natal na puso makagasti nasakit ko ken mangpunas ti ladingit ko pagbalinenak kadua po anatulnog nga adipen mo espiritum ti itdem kanyak ketagikwahem kadaytoy biyag. Iti daytoy arabii, ituloy tayo tagdebosyon, babaan iti panurat ni San Juan. Basain tayo ti teksto tayo ti daytoy arabii. Juan kapitulo 10, versikulo 7, agingga iti 21. Kastoy ti mabasa tayo. Ni Jesus tinaimbag a pastor. Kinunaman na ni Jesus kadakwada. Ibagak ti pudno kada kayo. Siyak ti ruangan na pagserkan dagiti karnero. Mananakaw ken tulisan dagiti amin nga imay ngaymon unang siyak. Ngem saan adinengeg ida dagiti karnero. Siyak ti ruangan. May salakan to ti siya sino man na sumrek kanyak. Sumrek kan rumarto ket makasarak to iti pagaraban. Umay titulisan tapno agtakaw, agpapatay ket nagdadael. Imayak tapno badan ka iti biyag, biyag nga awan pagkurangan na. Siyak tinaimbaga pastor. Tinaimbaga pastor ited na ti biyag na ngagpaay ka iti karnero na. Ti maki tangtangdan, panawan kanitarian na iti karnero, no makita na nga umay ti lobo. Ta saan na pastor ken saan na ako kwa ida. Agtaray ti makitang tangdan, agsipod ta patangtangdanan laeng, ket awan ti panangisakit na kay ti karnero. Siyak ti naimbaga pastor, amamunak ti ama, ket amamukmet ti ama. Amamuk dagiti karnero, ket amamudak met.
Madadaanak ang mangipaay ti biyag ko gapu kadakwada. At dapay dagiti karnero nga awan ditoy a pagapunan. Masapol nga yapon kumit ida. Ipangagdan to ti timek ko, ket agbalindan to na may maysa nga arban, nga iwanan ti may maysa a pastor. Ay tenak ti ama agsipod ta si sasaganak, ang mangipaay ti biyag ko, tapno alaek tumatlaeng. Awan ti makaalay ti biyag ko, ited ko kas pagetak, adda kalintegak ang mangited iti biyag ko, ket andamot kalintegak ang mga lamatlaeng. Daytoy timbilin ti ama nga remidek. Remsuamanen ti panagsusupadi kay iti Hudyo, gapu ka ditoy asasao. Kadakwada tinagkunkuna, linuganan ti demonyo, agmauyong, apay dumagkay kankwana. Ngem kinuna ti daduma, sana kastoy ti panagsao ti linuganan ti demonyo. Mabalin aya ti demonyo amang ted iti panagkita kay ti bulsek. Ti Dios bendisyon na tayo, ti panakabasa ti nasantuan ng Ebanghelyo. Ni Jesus tinaimbaga pastor. Sa anin, abaro kapanutan daytoy kada tayo. Manipod kinabing tayo, ginggay tanang nangigantay daytoy yan. Kinapudno na, adu kada tayo ti may kay kabesa iti Salmo 23. Ti apoy so ti pastor ko wantot pagkurangak. Verses 1 to 6. At dapay dagiti kanta, dagiti imno, naputar, manipod iti daytoy Psalm 23. Savior like a shepherd lead us, sika apo kas pastor mi, daytoy ti kaadwa na kankantaan tayo, no ti tema ket may papanti, panagbalin ni Jesus akas na imbaga pastor. Ngam kitaan tayo man ti teksto kakabsat. Nagado dagiti mabalintay nga maadaw election maniputi daytoy. Ngam kahit ko lang ti mangibingay iti sumagmamano. Umuna, ti may papan iti na imbaga pastor, kanti pastor matangtangdanan. Ni Jesus kinunana, isuti na imbaga pastor, gapu ta isuti na imbaga pastor, nakasagana amangi daton tibiyag na, tapno masalakniban na, tapno may salakan, dagiti karnero na. Dahito tinaramid ni Jesus. Indaton na tibiyag na, insakripisyon na tibiyag na, tapno may salakan tayo, manipod iti basol, bain, kan patay. Ngam, ti matantandanan a pastor. Gaputa, awanti sa bali a pampanutan na no dinay jay, kwarta nga maawat na. No dumteng ti paggad, umununa pa iso na tumaray. Baybayan nan, dagiti karnero, dagiti ipaspasturan na. Kakabsat, salsudet man kada kayo ita. Da kayo, anak kay gapuan, ti panagrigat, panagsagaba, kan panakatay ni Jesus. Agsipod tayo suti na yung baga pastor. Kabaalan tayo kadi, kabalan nyo kadi. At tuladen, dahito yung naramid na. Intalag ni Kristo kada tayo. Dagiti kakabsat tayo. Dagiti kakadwa tayo iti uneg ti iglesia. Agraman dagiti adda iti kaaruba tayo. Pamilya tayo. Tapno ipastoran ta ida. Tapno salakniban ta ida. Tapno aywanan ta ida. Tapno iyapon ta ida. Iti koral ni Kristo. Mabalin mo nga tamet nga ipaay ti biyag mo, isakripisyo ti amin mo, agpaay kadakwada. Wano, kasla tayo ti dayo matangtangdanan a pastor, nga no dumteng ti rigat, dumteng ti peggad, didigra, datayo pa ito muna ang mapukaw, pumanaw, tumaray.
Can you be like this good shepherd who readily gave his all, his life, to protect, to save the sheep? Umadanin ti panagsukat iti conference here. Kinapudno na sumagmamanulaengan nga aldaw. Umunan nga aldaw iti Hulyo. Ti effectivity iti baro nga church appointments. Nagiti trabahador tayo, pastor, diakonisa, adda kadakwada ti na-retain, adamat kadakwada iti nayalis iti destino da. Dawatek man kada kay kakabsat. Iraman tayo dati karkararag tayo. Isuda, agapo, ta dinutukan ida ni Jesus. A pastor iti iglesia, pastor iti dagiti karnero, pastor dagiti pasurot ni Jesus. Tinalikodan da, ti amin da. Tinalikodan da, ti adu abanbanag. Tapno may pastoran da tayo. Sinango da, ti pagad, para kada tayo. Di da tayo pulos, pinanawan, iti kanito ngagkasapulan tayo. Ingkar kararagan da tayo. Inbabaet da tayo. Iti Ama. Kanito meten. Nga da tayo. Aywanan tayo. Salwadan tayo. Protektaran tayo ida. Kanito met, ada tayo tagbalin, anaimbag a pastor kadakwada. Ulitek, ikararagan ta ida, suportaran ta ida, tulungan ta ida, sa lakniban ta ida. May kadwa, makita tayo ditoy, ti kinuna ni Jesus. At dapay dagiti karnero nga awan ditoy apagapunan. Masapol nga iyapon ko met ida. Ipangag danto ti tim ko ket agbalin danto amay maysa nga arban nga aywanan ti may maysa a pastor. Iti aglawlaw tayo kakabsat ket adu dagiti agururay kada tayo tapno ibingay tayo ti ebanghelyo. Tapno ibingay tayo ti sao ti Dios. Tapno iparik na tayo kadakwada ti kinaimbag ni Jesus. Ti kinaimbag ti Dios. Iwaras tayo dagiti panagkita tayo. Makita tayo ida. Isuda agumawgawawa iti kinaimbag ti Dios. Gumawgawawa makangeg iti naimbag adamag may papan iti Dios. Intayo iyapon tayo ida iti koral ni Kristo. Intayo iyapon tayo ida iti koral ni Kristo. Ni Jesus kinunana, masapul nga iyapon ko ida. Masapul nga iyapon ko ida. Da tayo ti aramatan ni Kristo ita. Tapno mayapon tayo dagiti adday terwar ti koral na. Maudi ti leksyon tayo saritaan na.
Siyak ti na yung baga pastor. Amamunak ti ama ket amamukmet ti ama. Amamuk dagiti karnero ket amamudak met. Madadaanak amang ipaay ti biag ko gapu kadakwada. Dahito yung versikulo ipakita na tinasinged a relasyon ni Jesus ken iti ama. Ken tinasinged a relasyon ni Jesus ken dagiti mamati ken kuana. There is that close ties between Jesus and the Father and Jesus and His followers. Anya ti pakita na ditoy, adda pa nagtutunos. Adda pa nagtutunos. Kakabsat, ipakita na daytoy apasat iti ebanghelyo. Ti dakkel a kasapulan ti iglesia. Awan kuma iti panagsisina. Awan kuma ti sana panagkikinawatan. Adda kuma panagtutunos. Adda kuma panagkikinawatan. Adda kuma panagkaykaysa. Dahito iti leksyon, dahito iti magadamag para kadata ita. Agkararag tayo. Agyaman kami kan ka, O Jesus, na imbaga pastor mi. Agsiputasi ka. Agtultuloy abanbantay na kami, ay aywanan na kami. Agtultuloy, ti panang salwad mo ka na kami. Dawatan mi kan kawapo. Tulungan na kami. Tapno mabalin mi matay agbalin. Ano yung baga pastor. Kaya iti adda iti arubayan mi. Kaya iti pasati familia mi. Dagiti kagayam mi. Dagiti kadwa mi iti nagtiglasya. Tulungan na kami met. Tapno mapagtalinad mi. Ti napintas sa panagtutunos. Panagkaykaysa. Dagiti kakabsat. Ito nagtiglasya. Madisyam sumagdungal may sa kada kami. Salwada na kami. Aywanan na kami. Agasan na kami. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Maminsan pa kakabsat, dahito ni Pastor Joey, ti kadwayo, ti daytoy, nga oras, iti panagdebosyon. Bye-bye.